Ok. Alô, alô, bem-vindos. Entra na live e eu também adiciono ali. Sejam bem-vindos, tudo quem é que entra. Já você na página, já você na, já boa live? Ok, bu ta bai lá na Instagram. Bu ta odja ma sa un live. Na página principal, lá ta costuma aparece lives, ta sa live di e The Artist Way ta acontece manente. Já está pronto. Ok, então agora troca a câmera, exato. Então já no começo. Meninos, nos desculpa, é a minha primeira vez que eu fazer live na minha vida. Ah, Boa noite. espetáculo, estreia. Você Yeah. não conseguiu ouvir direito? Ah, só estou ouvindo direito, sim. Boa noite. Ó, Bem, a minha só está ouvindo direito também. Mas você passa esse calor. preto. Mas, e natural, meu espaço de trabalho, sabe, fresco. Nunca estou muito sobre calor. Nossa, bom, para morte de mim, só morte de calor ali. A minha não. Então, se não Ok. está direito, Sim, não está tudo direito. Queria, antes de mais, falar boas-vindas para todo alguém que está ali, todo alguém que uh, marca presença nesse momento. Hoje nós também fala com um artesã de mão cheia e queria também ser uma conversa informal, como aquela que não crê que o top top. Uma conversa informal para não conhecer melhor artistas. Então gostava se favor falavam cozinha sobre quem é que é avó. Quem é que é Nila e como que surge filha Socorrinho. Ok. Boa noite, Inês. Obrigada a todo mundo que está ali. A filha Socorrinho surge, bom, Socorrinho é nome meu pai. Todo mundo já sabe que ela é minha marca, que ela é que minha identidade antes de minha marca, tá assim? Então, e filha Socorrinho, é para morar meu filho de Socorrinho, que é minha pai. Então, começa a fazer sapato e encaixa onde ele troca nome e fica com o filho de Socorrinho. Já tem uns tempo de trabalho naquela profissão ali. Já tenho desde 2017. Yeah. Por isso que alguém que chama ele. E que ele depois apresenta de mim. Yeah. Muito bom. E, ma, então, não pode falar, mas a profissão que você negócio ali é um legado, né? É uma herança. Sim, é trabalho de minha pai. Meu pai desde que, bom, meu pai é de família, nós é de família foguense. E desde que meu pai vem para a praia, foi em busca de vida melhor, é aquela que toda a gente fala, meu pai trabalha nela. Meu pai nunca ninguém falou, meu trabalho não coisa. Então, eu vem para a praia, começo a fazer aquela, essa foi a primeira parte de nossa casa, e foi a oficina. Primeiro que meu pai e minha mãe construí foi parte única mora, que era a bateria ao mesmo tempo. Então, por isso, é uma coisa que é de família própria, foi essas bases, desde o início. Yeah. Então, É por isso que tudo nha grandeza di sa ta carrega nome di nha pai na nha marca, como marca hoje. Sa bom, muito bom. E bom, mo ki bu começa ta prende faze e sapato? Como aquele normalmente é conclusão que tô odja txeu mudjer ta trabadja nele. Por acaso acho que bo é único mudjer ki ta faze sapato ki um conche. Mo ki bu começa? Bu ensina ku bu pai? Sempre bu tive interesse? É, sim, é um bocadinho triste pamodi quando começa desperta na sapataria, txeu algen ta pensa ma, principalmente na entrevistas, ta começa a pergunta com aquela certeza, ma mi prende com nha pai. A mim nunca aprendi com nha pai, infelizmente. Nha pai ti, e tive prim, minhas primos, tive sorte de aprender com nha pai, que trabalha com ele, mas a mim foi só depois que meu pai falece, foi na 2011, eu estava no meio de universidade, eu estava no segundo ano de Direito, então estava num, então considero que foi a pior fase da minha vida, então só lidava com aquele e situação de só hoje a minha pai tá sofre com de câncer, então, bom, sempre ainda falei aquela coisa ali, mas descobre que tem um câncer pode ser um choque, pode levar à morte, mas aquele processo de te chegar à morte é uma coisa mais pesada para qualquer alguém. Então, de lá, bem saí da universidade, saí da universidade sem avisar minha mãe, fica assim, mas sempre tinha aquela certeza, mas mim tinha que estar trabalho. Nunca, nunca olhei a mim como mulher, uma mulher que está trabalho. Então, é tipo um falei assim, ok, você não pode que você consiga estudar, é só para um amadurecer de que ele perde de meu pai, para uma coisa que está ser difícil, para nunca me perder um alguém tão perto de mim, nem tio, nem minhas tias moram quando menina sabe que não, então foi um primeiro contato com morte, assim. E depois já tinha um monte, tive perda de minha dois avós e minha pai, foi tudo logo um atrás do outro. Então foi uma fase mesmo complicada. Então tive um dia que um amigo de meu, na conversa, e falou, e ao mesmo tempo só estou com minha marido. E aquele amigo falou, Nila, vou para uma época tá ficando na oficina de meu pai. Eu falei, eu fiz assim mesmo. Também te organiza aquela parte de mulher, não te arruma sapataria, não te fazia agenda, não te fica a fazer compra, não te fazer mandados. Então, bem, estava o meu primo lá, depois ele vai, fica não fica da conversa, era no momento que nós começa a conhecer, não vai ter aquela coisa, não vai estar bem, e então foi tipo um momento que um ficha próprio do mundo, então fica à parte, não começa tudo aquele processo, não começa a ficar também oficina, não fica até gosto. Depois, quando logo que minha oficina, a primeira coisa que eu certeza não tinha que ter ficado lá, era para modo de um pedir meu primo para fazer uma sandália, aquele tempo ainda que tinha Insta assim. E põe aquela sandália no Facebook, tudo alguém fica a manda mensagem, comenta, um monte de comentário. Acho que foi a primeira vez que tive tanto comentário na Facebook. Porque eu era mim que desenhei aquela sandália, eu falei que eu fazia a minha de uma maneira e aquele tecido tinha um valor, era um tecido que minha pai, não, minha mãe trazia de Senegal, e tá falando era um tecido caro no Senegal e tal. Então, um descobre, um começa a descobrir. Um fica taxa, sabe aquele contato com o cliente, depois um fica te observa na oficina, um fica, depois um desperta comigo fotos de máquina na moto. Depois veio que bate bem, bate bem, que um dia meu primo falou, me tem que também sair essa bateria. Eu sei, falou, ok, a minha só assume essa bateria, se crê que não sabe fazer nada. Yeah, um assume, fica assim. Um entrou essa bateria, o que é que eu sabia? Mim, com o móvel, com as fotos, com certeza uma internet pode durar um show. Não fica naquela coisa e depois eu bem cria aquele presença de mim, de mim com minha pai, fica da tipo aquele genética, eu começo a olhar como sapateira. N fika ta fla, uau, ya, ami, ami mo ki nan kodjaba kel-li, ami filha, filha di un sapateru, ami tudu nhas kolega ta fika ta oiá nha pai uma grandi, Nila, bo ten monti sapatu. Nton, es ki N kumesa, foi di kel forma li, natural asi. Ya. Mas nunka Uau, kel-la é kuza ki N mesmu pensa. muito, muito especial, apesar de ta da pa odja ma tipo forsa ki bu tive di un situason ki é tão pizadu, ki foi tão duru, ki bu mesmu fla foi pior kuza ki kontise, né? Ma bu supera e hoje bu sta li, bu supera, não só bu da volta por cima, ma bu atxa un kuza ki, ki ta faze-u más filís, ka simé? Yeah. E ta faze, e ta faze-m filís e dipôs e ta pô-m e da nha família filisidadi. Pamodi gósi li, nha família, tudu ki bai, ki bai sabataria, es ka dexa-l fitxadu. Kel-la ki más dja ta es ka dexa-l fitxadu, es ta konsigi mata un sodadi di nha pai tanbê la. É sima ki es ta torna atxa nha pai. Yeah. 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 E bu ta manter vivo. Sim. Muito obrigada. Ah, queria também fala obrigada a todo alguém que está ali na live. Se nós tem alguma pergunta para nós maravilhosa Nila, nós pode fazer lá na caixa de perguntas, lá de baixo, lá onde que tem um ponto de interrogação, nós pode clicar lá e fazer perguntas ou deixar comentários e depois nós também lê e pergunta, ok? E Gocelin tem uma pergunta para você. Então, bu, bu oficializa oficina na 2017, ka simé? E bu usa txeu e redes sociais pa bu pode avança marca. Então, hoje mesmo bu ta só sempre ta usa de uma maneira muito criativa para interagir com os clientes também. E como que tem sido aquele percurso de 2017 para agora? E há há dias um cliente bem, bem de Portugal, ele traz uma sandália que eu fazer ele, já tem um monte de anos, acho que mais ou menos uns 7 anos, pode ser que é. E quando eu aquela sandália, eu a evolução, era pantinha ali. Realmente, então, eu, se mãe que só da fazer, ainda fica toia, olha, hoje de feito na, na parmilhas, na corte, na medida. Como antes, ainda tenta aprender a fazer sapato. Hoje em dia, ainda estuda pela ali. Ainda fica tenta conchipé. É diferente. Então, é uma evolução para ça. Yeah. Muito bom, muito bom. E em termos de negócio, tem que falar, sempre então hoje ou na tudo feiras e na tudo formação que tem. E mesmo eu não costumo bem uma formação junto na. Eu vou esqueci aquela formação que levava junto. Simone, você mantém que coisa ali antes de entrar lá e me faz a mesma reação que vou pensei, eu esqueci o nome de formação, posso até pensar não. Muito nas cabeça, cabeça está cheio. Yeah. Era de, era de, eu vou esquecer, então você nem lembra, mas aquele que incrível é, então hoje, na bu processo, uma boa que evolui só na bu arte, só na bu mo que bu tá fazendo, mas também na bu negócio, que assim, né? E mo que tem sido aquele, aquele lado administrativo, mas como artista tem que aquele coisa, bu querer foca na técnica, mas também tem aquele lado de business. Mas que tem sido aquele bom. Buta, buta, eu sei, irmão. Vou falar, artista. Usei uma lata, acho que ela é que nós maior descontrole, é que é descontrole, mas é aquela coisa que te dá mais preguiça de fazer. A mim, particularmente, como a mim tá a fazer sapato, não gosto daquele que não tá fazer. É diferente versão de quem que gosta daquele que está trabalhando com ele. Então, a mim tem gana para tinha, não, Deus, para dar uma equipa que ainda consegui ficar só na produção. Ma Yeah. esse administração ainda tenta fazer, ainda equilibra um bocadinho mi com o Edivani, como o Edivani estuda economia também. Então, Nice. yeah, Edivani te dá um apoio naquela show. E depois ainda faz aquele básico que ainda que também aquele forte, mas aquele coisa de nós tudo mulher, a organização. Ainda tenta o máximo tem minha agenda, mais ou menos, minha jeito, que ainda controla. E aí responde mensagens, ainda te deixa acumula, por exemplo, nunca gosta fazer, mesmo que não tem pedido, nunca gosta e agenda com alguém, com compromisso, só para garantir um dinheiro. Nunca gosto de fazer aquela, como aquela que terá uma pressão na minha trabalho, nunca gosto. Então, eu prefiro então, fazer um acúmulo que não acredita, mas então consigo fazer durante um certo tempo, depois então, então toma mais. E próprio também como tem outras coisas, é material que está sem falta, e é um monte de coisa, só tô, é complicado. E é mais complicado e triste a hora que é mas tem alguém que só até que usa o produto. Yeah. Mas, E tem uma pergunta para você. E naquele curso ali, qual que foi e sapato que para você foi mais especial fazer? Tive algum produto se ou algum série, como olha, sabe, uma vez também vou fazer série que para você foi mais especial? Que foi mais especial. Pareceu uma quando fazia chupacaca, pareceu a primeira vez que fica, que um ema fica direito, que ela foi um coisa assim. Para ver, acho que eu única sandália que me acredita mesmo, mas único, meninas, nunca se falei aquele que me sabe. Único alguém que um sapateiro na Cabo Verde que um está fazendo direito é meus primos, que trabalham com meu pai. Então, eu tenho um nível de dificuldade para fazer naquele tempo que eu fazia, me deixei de orgulho. Principalmente, meu primo, que é o primeiro que trabalha com meu pai, que é grande profissional, que tá falando, mas se fazer igual, ainda fica assim, uau. E posso também, na mesma também, na chupacaca, eu cria aquele chupacaca de plástico, aquele fundo de tecido africano, aquele coisa lá, e aí vem no forma, uma espontânea, uma rápida, foi naqueles dias de verão, uma sol, rua bonita, fica toda coisa assim, uma cor plástico, digamos, pensa, minha dificuldade era aceitar coisa na máquina. Depois, quando coisa, foi tudo direito, eu falei, uau, ficou uma coisa bonita. Yeah. Chupacaca é um orgulho. É a única que eu faço que mais a gente, yeah, não sabe a sapateira. Tem que fazer um para mim também, mas eu sabe, a minha pé tem que ser com aquele palmilha. Já vou continuar fazendo Já, já, não te Confia em Deus. No trabalho foi evolução, assim? Não está evoluindo. Exato. Ai, São Flanhoso, meninas, foi Nila que faz tanto me como minha marido nosso sapato de casamento. Foi muito especial. E não queria fazer muito usa e que tudo coisas que não usava no casamento fosse feito para na Cabo Verde para pessoas cabo-verdianas, para artesãos cabo-verdianos. E Nila tão bonito, tão confortável, que a gente é uma princesa. Yeah. Obrigada. Aquilo foi uma emocionante fazer aquele trabalho lá. Você não gosta de nós, show. Único mesmo da terapeutinhas. Ok, gosto de... Tem outra pergunta, que é uma pergunta que Sandra sempre está a fazer. Qual que foi o maior desafio em termos de e trabalho na sapataria? Maior desafio, maior desafio. Maior desafio é, ainda hoje eu falei a mãe na mesa. E às vezes me sinto uma sensação cansada, quando eu falo assim, Ora ki N faze un kuza ki N mãe nha mãe kuma orgulhu e e ki N ta fika ta pensa si nha pai staba li mo ke ta oiaba kel kuza li. N ta fika si, kel é un kel kuza ki so faze un kuza bunitu Úniku sentimentu di tristeza ki pode ben kel óra la, ma é un é un emoson i un konekson au mesmu ténpu, é kel úniku. É é kel é kel fika ta imajina kel sensason. Imajina si N sa ta faze sapatu mi ku nha pai oji. Kredu! Era un kuza Yeah. top. Yeah. N ta imajina ma kel-la realmenti yeah. Kel-la ki é Ok. nha maior dizafiu. N pode sigi. Ma odja, gosi bu pode ten oportunidadi di inxina bu fidju. Então, é sempre ki N ta bai la, ke ta sa E, e ta sta la tanbê. Tem um monte de vídeo de sel ta tra medida, ta, e ta ben com uns, e ta ben com uns seus brinquedos lá, e ta ben ta põe riba pé, o ta na fla, oi, talvez eu sabe fazer aquele coisa ali de pequenote, es que hoje. E acha ainda ta, ta fazer, ta fazer sapato com tudo coisa que acha Ki atxa, N ka se nau fla-u, ki atxa ma e ta txiga ta ben, N ta N sta xintadu e ta kumesa poi riba nha pe, N ta oia ami ku kel otu vizon di sapateru, N ta oia, N ta oia un sapatu. Sta bon. I kes kuzas ki e ta faze ta kustuma sirbi-u di inspirason? Xaina, Xaina é Xaina é txeu é Xaina bu ta blokia-m Simone Xaina el é ta el é ta el ta da vida sima se nomi ta fla el ta el ta poi algen fika filis el é sabi Xaina é sabida e gosi di ka nu sta nun fazi ki nu sta xinti-l txeu nha amiga nu sta ku 4 anu nu ta konversa yeah. Sabe? Graças a Deus. Yeah. E há 4 anos um nunca tem filho, mas tem as irmãos e sempre me yeah. leite eu sabe, mas de 4 para 6 anos é aquela parte mais importante assim, na formação yeah. de criança em termos de coisa, então eu fico contente de ouvir que ela yeah. muito bom. O maior agradecimento que eu tenho para fazer é que ela. E mo ki é ser mãe e empreendedora ao mesmo tempo? N ka ta konekta txeu ku redi sosial. Kel-la ki é nha maior, kel-la é un kuza ki N ta ki N ta lida ku el sénpri. Ami é empreendedora, má internet nunka ka ta suga-m, nunka ka ta nunka ka ta tra-m nha spasu, prinsipalmenti di Xaina. Muito bom. Usa li nha Muito bom. amiga. Yeah. E então, ora ki bu mi N ka sen mo ki N ten el, N ka ta faze sforsu, é un kuza ki ta ben natural. Pamodi N ka sabe tanbe se ku txeu kuzas ki N txeu, é ka txeu, ma kel ki N sabe N ta kridita ma é bon pa mi ti gosi li. Nton, óra ki bu obi txeu informason antis bu ten fidju ô dipôs ki bu ten fidju, kel ki nu sta ta obi, kel poku ki ta da pa ki mi N ta buska odja, ma ki sta ta faze kiston di sta frenti di algen, N ta N ta ikilibra sénpri, N ta fla, ok, nha dia di trabadju la mi, pur isu ki mi N ta dura ki risponde mensajen. N ka ta, pamodi N ta fla, ok, N ta trabadja, ma N ta responde kel ki N pode, N ta responde gosi li. Ora ki N ben kaza, N pode sa ta vive ku internet na kel parti di sa ta oia nhas kriason, di sa ta, sa ta oia, di kumunika ku algen ki N gosta, i ma kel kuza di trabadju fokadu ô sta la pamodi divertimentu, pa N fika la pa N afasta di Xaina. N ta tenta o másimu ki N pode poi kel limiti la. Nton, kel-la ki ta balansa nha enprendedora ku ser mãe. Pamodi sima N fla-u, Xaina, el é, Xaina ta fla-m perfeitamenti, ta fla-m perfeitamenti ma N, ma si N ka sta da-l atenson, el ta fla-m. El ta fla-m, nton, dja N seme ta fla-m, dja N konxe fidju ki N ten. Si el fla-m kel-la, ta panha-m uma, awa ka ten trabadju, ka ten nada más. Então, logo tema aquilo que é mais importante. Yeah, yeah, exato, exato. Já, oh, já, Simone. Não queria só dar um oi para que as pessoas. Alô? Pode tornar por favor, nunca entende. Não, o pega o coração, sim. Só de Sim, como leite é o importante de hoje, mas que ela, tipo, tem uma presença de mãe, assim, é importante. A mim que cria com minha mãe, né? Então, hoje a boa como mãe, tendo aquela atenção lá e sendo empreendedora que às vezes você tem um negócio que é uma coisa que você gosta, é muito fácil é sugou. E, e, ainda toma café todo dia com minha mãe. Tem, yeah. Também, que tem ninguém que está tranquilo privilégio lá. Todo dia anda sair da minha casa, então ainda toma café com minha mãe e depois não começo a trabalhar. Que tem marcação de trabalho, que tem amiga, que tem me com minha mãe. O marido fica ele só. Então, eu, que ele é outro mimo. Que as pessoas ela que bale. Por isso, é que eu penso assim. Internet que tem a chance de sugar o show, mas ali show vai dar, show ilusão, show coisa só para ou fica assim, distraído, tá, ali eles atuavam, nos atuavam coisa que você está falando. Que tem, que tem meditação, que tem yoga, que tem que li, que tem que outro, coisa é pouco assim, concentrado, clean. Se você fica tomando, essa é uma anestesia, até fica tá, até fica tá, costuma com frases. Coisas reais, sim. Você está saindo de casa, você fazer um yoga, é diferente do que fica ali. Então, hoje, uma exposição de yoga, não posso ficar fazendo nada. É diferente. Sabe? Então, a hora que eu fico com o treino que é lá, você fica mais concentrado nas coisas mais importantes de vida. Yeah. Yeah, exato, muito bom mesmo. Espetáculo. Só terá uns lições de vida ali. É que lição de vida, é coisas que me ainda tenta, sabe, que eu morrer, nunca por isso até vive que ela, mas é coisa que não está alerta com ele, você tá entendendo? Já não é ele, show, isso está acontecendo, yeah. Principalmente eu não estou vendo na internet, é um risco. Como imagina, eu vou, vou pôr de cada dia está ali. Se você põe um limite, você fica ali, Simone. Yeah. Yeah. É verdade, muito verdade mesmo. Muito verdade. Mas, então, arranja, arranja uma equipa para que venha fazer trabalho, para não vai fazer mais dinheiro e tudo alguém para ganhar, principalmente só cabo-verdianos, para o trabalho com o companheiro, para não vai desenvolver negócio com o companheiro, que assim, é aquela, aquela ação. É aquela. Yeah. É aquela. Já eu tem algumas perguntas ali. Então, quem é que tem pergunta para fazer pergunta na caixa de perguntas, escrevem hoje perguntas que são ali e olha cal que não tá pergunta. Simone, vai dar previsão. Então, tem pergunta ali. Ah? Lembro-me a primeira vez, depois vou fazer a recordação de presente. Ah, sim, depois está partilha, não tá. E esta fica na nossa página. Primeiro like. Olha só, que honra mesmo. Então não tem nenhuma pergunta desse Aham. Não sou daquele bom amiga F Vicente 24. Yeah. Mas eu sou chateada na vida. Minha, minha, ele é amiga desde 1991. Ai, sou bom. Então, eu tenho um sapato ali. Ah, quer dizer, uma pergunta. Não se fala tanto de sapato, uma pergunta de Bismoon 44. Minha querido marido amado, que mesmo hoje, infelizmente, que ali, né, lá, mais ali. Tá Você nunca perguntou, mano, como é a primeira vez, não sei se nós estamos fazendo junto ou se era só você. Yeah, sempre não está fazendo junto, mas hoje, infelizmente, é que está na Ilha de Santiago. Hum. Entonces, nu ta faze live es ali ta konpanha manenti. Nu ten sodadi del, ma el ta ben já. Ok, então pergunta que essa faze pa bo é, sapato pa homi ou pa mulher? Bebas, Qual que é mais complicado Simone, faze? espera-se, bebas, bebas, loja, loja, com o nome, aquele nome lá, assim. Quer dizer, Continua, Simone. Então, pergunta é, sapato de homem ou de mulher? Qual que é mais complicado fazer? E, e parece de homem, parece de homem é mais fácil. A mim gosta mais de fazer sapato de mulher. Não, hoje aquela. Mas, por exemplo, mori e pernilha de homem e traços mais, mais grossos, mais masculino, mais aberto. Então, é que é mais difícil. Então, yeah. Ok, ok. Mas, e aí, esse, mas, e sandália de bebê? Então, é aquele coisa pequenote, mas aquele é que é mais difícil. Ah, é de bebê que é mais difícil fazer. Credo, de bebê um hora que aquela é, é por exemplo, a hora que eu gosto, a minha hora que me partilha um sapato, eu nunca te imagino uma emoção que me tem. A hora que me partilha, um sempre difícil. Para mãe que de bebê é mais difícil, para mãe tá perceber mais fácil, para mãe mais pequenote. É miniatura, que assim mesmo, uma cozinha assim. Imagina na, na medida, para outro um bebê medida, que esse pé gordinho assim tá mexe, tá fazendo muita coisa. Depois esse pé é alto, sempre tem aquele fofura, aquele gordurinha de bebê. Então, Aham. é que fácil, bu, a minha vez não tá, não tá fica tá tenta, como que tá falando? Não fica tá, não fazer um processo de pôr em cima um barriguinha na forma de aquele gordurinha de bebê. Isso que ainda tenta fazer. Amor, é complicado. É, é complicado. Show. E depois para tamanho, para vocês, vocês cortem tudo fininho. Yeah. Depois, esse é pequenotinho, tem que fazer uma sandália que até parece uma grande, mas também que dá fica e pequenote. Tem que tomar cuidado com muita coisa que está calca, que está calca. Yeah. Que o homem tem filho. Tem que sair tudo que é detalhe, de pior ainda mais. Ok. Uau. Ok, eu nunca que pensar naquela. Yeah, então, a resposta porque, por exemplo, eu depois dela na sapato de na sandália, de mulher normal. Mas de bebê nunca pode pôr dela. Tem que pôr o scratch ou elástico, mole. Só tô é. E aí, é delicado. E a palavra certa é delicado. Ok. Ok, interessante, muito bom saber. Uau, nunca te imaginava aquela, Georgia. Então, sempre te perguntam o que está fazendo. E então, senhora que falou, mas se não para, tá de uma coisa que não fala assim, mas o que está fazendo? Não está começando a pensar na coisas. Sim, amor. Que ela é uma coisa para que nunca, nunca, nunca pensa nele, naqueles detalhes lá. Simone, Mas realmente fica está fazendo. só pensa pintura. Não fica só pensa pintura, por exemplo. Ainda pensa, ainda pensa, fala, mó, de que esta chega lá. Entende? Yeah, ok. Que ele também, se não vem começa a falar nele, é um beijo bem. Yeah. Queria só dar um oi para uns X pessoas que é tiga, que gosta de eu des. E do Denilinha, querido marido, obrigada pela presença, meus acessórios. Sim, mas Tony, hello. Minha amiga também. Nera, Quero um desejo oi, espetacular. eu Para quem aqui que sabe, não fazer live com o Zé, algumas semanas atrás, pude bem na nossa página e hoje. E não tem ali o Itchi, que sempre está ali conosco. Muito obrigada. Nandi, Muito querida, obrigada. obrigada pela Manda presença. mensagem também. Hã? Não, eu nem sei que eu sou da dele, beijinho, pelo Corude. Também queria falar olá Josiana, Nelson, Hercos e Sandra, Sandro Flávia. também. Hã? Sandro, que um ele gosta de estar mandando. Minha cliente, Aham. são clientes de meu. Tá bom, nhos faze dretu, nhos ben apoia nhos querida que tá ali. Oh, o que aconteceu? Oh, ok. Hum, deve ter sido algum problema com a internet. Meninas, não tenta bem dar um minuto. Se nós têm mais alguma pergunta, nós continuamos a fazer, não te espera. Nila também, rapidamente. Um minuto. Vocês podem mandar mensagens. Uh, espera só um minuto. Ah, para fazer um resumo de conversa, moço, já não fala. É muita emoção. Aquele que pode falar é uma. De aquele que eu não falo até agora, aquele que Nila está fazendo um trabalho de amor, com muito amor mesmo. Tá pede e uh, basicamente ele sábado estudava direito, depois seu pai fica doente, então eu hoje me tinha que abandonar o curso e começa a tomar conta de sapataria de seu pai e tinha ajuda de seu primo que está fazendo sapatos e aí ele está a fazer aqueles mandados, compra material e trata de que as coisas lá. Depois seu primo tive que ir e ele um, toma conta de sapataria e eu começo a fazer. Yeah. Que ela é uma coisa que é muito, muito interessante mesmo. Isso, botou a live começa e pode. Hoje, meninos, já foi claro, um cozinha um, tarantado, né? Para morrer. Ainda só contava com aquele para acontece. Mas a vida é assim. Se eu tá de se tá conseguir, se tá conseguir torna entra. Um, então pede Yeah, deve ser a rede que cai. Esses tempos luz também só estou bem tio na zona. Ai, da pede favor. Quem é que This Moon chama Nila de Tudo Preto, my partner. Ah, então, basicamente, sim, aquela. E ele é uma mãe empreendedora que te deixa e se trabalho distrair de importância de seu filho, que ele é muito bom. Que ele é um, e uma coisa que é que curte mesmo, teu, é porque é que te deixa coisas de internet, tempo que te passa online, sugal, que ele é um coisa que é mim, tem que aprender pôr em prática. Não tem nenhum X perguntas para ele, não espera me conseguir entra já já. Aham. Ok. E então, chamou a mensagem, sim, deve ser a rede que cai. No cre, fala também uma cozinha sobre The Artist Way, é um que é esse projeto ali. É uma plataforma, comunidade que no cre usa para conectar artistas, para dar visibilidade a artistas cabo-verdianos e que está fazendo arte ali na Cabo Verde. No cre para essa comunidade fica mais forte, para não poder ter Pamodi é djuntu ki nu ta bai lonji. I Kabu Verdi ten txeu artistas, ten txeu artistas muitu profisionais ki meste dadu vizibilidadi. I nes mumentu ti gosi dja nu faze uns X lives, nton bu pode entra na pájina i odja. Pode obi-l komu un podcast tanbe. Pur akazu é txeu interesanti di obi komu un podcast. Nton nu tene li. Yes, bem, bem-vinda! Bem-vinda, sumida. Bem-vinda de volta. Não, Shahina Shahina que txiga. Ah, ok. Bem-vinda, Shahina. Dja N sei lá. Essa foi de van. Ok. Coração arma, então, sim. Oh, não. Não, cada vez que ela ficou assim, mano, não. Conheço. Não, é bom, mas esses dias li não só também estudar também, então eu fico, será que não sei onde que Não, também, já. Então é que, é que, é que, yeah, eu ele, eu sei, vi nosso Cabo Verde, sim. Então não pode continua, como ainda não tem algumas perguntas. Kel ki N sa ta fazeba gosi li é faze un rezumu di konversa, di kuzê ki nu fala, pamodi tive uns pesoas ki entra gosi li i tanbê fala un kuzinha sobri The Artist's Way. I nu tene un pergunta ki é relasionadu ku The Artist's Way, ki é, es pergunta li ta ben di Desmond 44, ki ta fla, Si bu tivesse ki difini bu artist way nun palavra kal ke seria? Pa bu difini bu kaminhu di artista nun palavra, ki palavra ki ta serba? É, é benção, farção, é benção. Hum? É benção, benção de Deus pa mim. N ka prende ku ningen, N diskubri, foi dizafiu, bu sa ta intende? Pamodi memu mi é primeru mudjer i N ka sei si bu pensa na kel parti di mudjer trabadja ku sapatu, ku pe. Nton é un kuza txeu dilikadu, pur isu ki é un pur isu é benson, ma ten un monti kuza dentu del ki ta torna-l un benson. Yeah. Kila ki é palavra ki N ta difini nha kaminhu. Yeah. Kila mesmu, kila é super a sério. Uau. Muito bom, muito bom mesmo. É Di muito verdadi. bonito que Yeah. E, o trabalho com sapato é uma coisa, isso vem para vou pensar pra, e, por isso que me pareceu esta foi a minha primeira, manga se isso é minha primeira, mas a maioria da gente tá falando minha primeira mulher que trabalha no sapato, que esta é sapateira, nunca conche. Ai, mi também ka conche, txau é. Li na Cabo Verde N ka konxe. Talvez na otu país dja N kustuma odja, ma N ka sta lenbra. Nton, yeah. É un benson, sin. Ser un pioneira, ser a primeira e não só ser a primeira pioneira, ma fazel di un manera excelente, tipo di kualidadi. Obrigada. Então, mais uma pergunta de Desmond, que é qual foi a maior conquista? Qual foi a maior conquista? Se não foi apenas sentimento e respeito. Hum? Eu falei assim, não foi apenas sentimento e emoção que eu consigo e respeito de pessoas. E na hora que me pedi sandália, por exemplo, é bonito fazer sandália, é, é, é uma conquista para mim fazer o bom Sandro acredita em mim para fazer um sapato de casamento, que é uma coisa que um também especial para nós. É, é uma conquista para mim, por exemplo, fazer Mayra Andrade sandália com alguém ki nos tudu nu gosta del, bu sta ta bai? Yeah. Dja N trabadja ku el de Almeida, dja N trabadja. Ma é, ne- é, é, é orgulho pamodi es é un, algi- un kauverdiana sima mi ki é rekonhesidu na mundu interu, sabe? Pamodi N ta fla si, es dja anda monti komu es ta konsigi oia nha sandália uma bunitu. Simone ten opson di kunpra kualker sandália na internet, má dja e kunfia na mi pa N faze-l se sapatu, sabe? Nton kel-la é nha konkista, kel-la. Óra ki N oia ma Ma, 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 ma nhos, prinsipalmenti, N ta fla sénpri, kauverdianu sa ta rikonhese nha trabadju, es sabe kel-la é nha konkista. Oh, é mesmo. Uau, espetáculo. Você tá deixando emocionada, menina. Pô, aquela é mesmo, é, é, é aquela como artista. É, é, é natural, pamodi ora ku é diferenti ora ku ta trabadja ku kuza ki bu gosta. É pur isu ki tudu algen divia trabadja ku kuza ki el gosta, pamodi é, é un terapia, é, é sabi. Ok, muito excelente. Obrigada pela pergunta e obrigada pela resposta. Não tenho mais perguntas. Estou aí. Não tenho pergunta de Duduca Duca. Para quando enviar para o estrangeiro? Adoro as sandálias. Talvez uma pessoa que está no estrangeiro que só quer pergunta se você costuma envia, você costuma envia para o estrangeiro? Tá são, graças a Deus, não tá. Principalmente para cabo-verdianas, maioria. É pa, mo, ainda fica uma contente de ser cabo-verdianas, mas também tem de outros alguém, claro. E manda fazer sempre, eu faço para Portugal, para França, hoje próprio eu faço para Luxemburgo. E Nice. América normalmente sempre é pessoas que te servem como portador. Como administra está ali, show, graças a Deus. Es que te esqueci de terra. Então, já sabe, se você quer um sapato, tá manda mensagem. Oi, minha freguesa já está ali. Aí ele é um de que que tá manda sempre para Portugal. Yeah. Ah, é? Tá bom, tá bom. Muito bom. Então, perguntas respondida. Ok, se você tem perguntas, mas lembra, põe na caixa de perguntas. E não tem mais alguns. Oh, uma pergunta muito interessante de Lima Nandi. Nandi, você me fala com o chama, ok. Nandi, minha querida, amada amiga, você está falando qual que é as ambições futuras em relação ao trabalho? Minhas ambições futuras. Pá? Futuro. Quanto ao trabalho? Em relação ao trabalho. E compunha uma casa. E, e criei uma loja com o nome de meu pai, com tudo coisa que eu não tenho imagina. Ele é de detalhes. E futuramente isso não quer ser surpresa. Yeah. Minha ambição de vida é aquela. É para uma por exemplo, ao que eu falar, construir, minha minhas irmãs, claro, construir casa da minha mãe, é para uma por exemplo, a mãe de minha pai falece no momento que essa também fazer aquela. É, é tipo minha, sabe, nós não sabemos continuar a ter aquele presente da cima de minha pai que você está devolvendo. E sapateria é homenagem a papá Pamó, que é merece, e aquela que criando, dá se hoje nunca ali, se ninguém quer faz, mas pelo menos tem uma loja que é, é, serve para Xalina, para Léo, para toda a nossa geração lembra, mas nós no grande fazer sapato, de comprar um pé de sapato. Então, que é? Aquele que é isso. Oh, que excelente mesmo. Oh. Ele fala de empresa familiar é diferente. Sim, é mesmo tio diferente. É. Então hoje é uma pessoa focada. Muito bom. Mais uma pergunta que não tem. É, que ele caiu uma pergunta, mas merece falar, que é também de Duduca, Duca, que é falar. Eu recebi uma sandália linda, mas vou querer mais. Obrigada. Beijinhos. Obrigada, beijinhos são muitos beijos. Não, e ainda recebi, graças a Deus, ainda recebi só mensagens sabe. Obrigada. Será que eu vou estar fazendo um bom. É, é, alguém agora que está fazendo um bom trabalho assim. Yeah. yeah. Na meio do monte bram bram. Ora, e aquele resultado, graças a Deus, tem um start a sair direito. Ok. Não tenho um cis de mensagens. Linda aconselho a pessoas escreve perguntas e mensagens na caixa de perguntas para facilitar hoje. Nero Chester fala, bonito, Nila. Não tem sonho em comum. Não tá fala sempre, mas depois de sonho, minha mãe não pode morrer dia seguinte. Então morre alegre. Ah, já entende. Yeah. Yeah. Ei, Exato. Vou, isso, vou, quem é que eu amo? Vou fica feliz não ele realizar. Então. Muito admira tchau essa relação lá. E vou, eu vou mais uma pessoa super Ele é muito tudo elegante. Yeah. É muito elegante, tudo elegante. Que fica um hábito, ele chama tudo elegante de filho. Lá na nossa rua tem ministro chama mamãe. Grande, yes. não, curta para mamãe. Exato. Tenho mais perguntas. Li? Meu marido está na live. Edivan. Não, meu marido, Edivan. Ah, ok. Oi, Eu só vou que tem plateia, Simone. Amiga, me sabe uma plateia que foi melhor, por favor. Sandro, Sandro, Sandro. Não, Sandro online. Os 15. Sandro online, por favor, também. Ah, ok. Obrigada. Continuando. E quais serviços você tem disponível e como que alguém pode, acho que pode requisitar. Ok. Quais serviços você tem disponível e como que alguém pode requisitar? Nunca trabalho, nunca trabalha por reparação de sapato. Não sofri aquele primeiro, não gostou como sapato e a maioria da criança está veste como sapato. Quer dizer, reparação, depois customização, que é diferente. E para uma customização, às vezes você tem um pequeno defeito, só para dar um jeito para aparecer se está com aquele defeito. Reparação eu compro sapato, assim? Então, não te faz sapato, não te troca sola, não te faz bracelete de relógio. Se no pedido não pode fazer alguns bijuteria, tipo que é para combinar o sapato. Como às vezes não te pedido que você precisa. Mas antigamente não te pediram mais show. Gosto de, como se o está trabalhando bijuteria, bijuteria é diferente, que ele, antes não te vendia brincos show. E, mas gosto de conseguir fazer, coisa mais. No trabalho, eu troca alça de bolsa, não dá jeito no cinto. Yeah, muita coisa. Essa bateria é vasta, talvez não fosse de peça de carro. Tu acredita? Peça de carro, que as partes de couro, né? Ah, não. E além que ela está falando estofo, minha não faz estofo, minha pai está fazendo estofo. Minha pai, até minha pai está fazendo coltes, não sei o que é coltes, que é parte de, aquele acessório de pôr arma. Minha pai está trabalhando com a polícia nacional. Minha pai está fazendo a produção no país, às vezes. E me já fazer coltes, já fazer coltes uns X vezes. Já não trabalho que ela também, esqueci de que ela, que ele não fazer com um serviço que ainda faz, sabe? Mesmo que ele fazer de pôr faca, quem está trabalhando na horta, que esse tipo de coisa lá. E era tudo que você está falando, assim, não era de tipo... De serviços que tem disponível. Yeah. Yeah. Então é vasto, é vasto, é grande. Então, ah, só está a falar de peça de carro. Como tem partes na carro que é tipo borracha, quando está feito tipo de pneu. Nton, alvês mekâniku ta leba-m, ta leba-m amostra di kel ki straga, N ta faze ku, N ta faze ku parnilhas, N ta faze kel mésmu design. Yeah. Kel é un kuza stranhu. Yeah. N ta faze txeu Super interesante. Pamodi bu sa ta oia ma, bu sa ta odja ma, oi, oi, bu sa ta oia kel ofisina ki ten pertu di nos kaza. Ta fika pa tras di nha kaza, ta fika na kaminhu bu kaza. Yeah. Es ta leba-m sénpri. Aham. Ok. Interessante. Ah, e também mo que alguém pode requisitar, para quem é que sabe na onde que Hum. a boa oficina Quem tá é que fica. conche, quem é que conche tronco, bar restaurante tronco, é mesmo rua, logo na entrada. Quem é que conche Casa Simone também é perto. É perto da minha casa, minha cozinha. Tipo, yeah. Depois é pegar por loja do Guga, que também de peça de carro, também que é uma grande referência. E atrás de Shell de Terra Branca, que é aquele principal caminho, que é o primeiro caminho que está pano. E Shell de Terra Branca, depois você diz, antes você siga tudo para fundo Cobão, o fundo Cobão é mais para lá. De, nós faz parte de Três Chapéu. Então, é logo na entrada. Frente escola Capelinha, onde Simone fazia um trabalho incrível, ele com outros artistas. Um parede que está lindo, só serve de cenário para fazer foto para sandália. Ah, é, um oi, um oi. Tendo acompanhado, sim. Excelente estratégia, obrigada. Yes. Pensa. Tá bom. Ok, continua, pamodi nu ka kre tanbê toma txeu di bu ténpu. Ah, un pergunta di Nandi. Nhos ta trabadja sapatilhas tanbê? Quem é que pergunta? Sou bom em Lima, Nandi Lima. Sim, Tá aqui, você se não tá fazendo, se não tá fazendo, não quer chegar lá. Pamodi máquinas. Mas o processo você só para estudar. E, e se for preparação tem que de serviço, você que você também se faz. Yeah. Se for para compro sapatilha, tá dá? Tá dá sim. Tá dá se, se é um serviço que se depende de material de sapato. Se é uma coisa que terá para pegar cola, se é uma coisa conforme a coisa que pedem para fazer, se sapato te ajuda também para fazer. Yeah. Okay. É mais fácil como sandália, claro. Uhum. Ok. Não tem alguns comentários também que tá chama de devia ser baledo, de Janice Moura 605 da Fla, me tem teu admiração para boa. Obrigada. Concorda, não? Eu também tenho. E também o Ichi sempre ele fala, me cria e cria um tênis marca Socorrinho. Eu só estou desafiando. É, é, é minha cliente também, obrigada por sair. Ainda bata, só te prepara caminho. E mata flori. Primeiro é salto, depois não vai para. Exato, esse alguém que tem que andar à toa. Muito bom. Amiga, Alguém tem tem que preparar. fadiga. Minha mulher tem tartaruga, amiga tem fadiga. Ela tá, ué, um passo, passo. Exato. Yeah. Ok, então, próxima pergunta, que por acaso não tem nenhum bocado de perguntas, chama, é de Anete Pires, Santa Flá. Anete Pires, só para uma boa motivo de orgulho de família. Quando que você vem, quando que sabem ser lançamento de nova coleção? Já, já. E, é, é aquele coisa, a minha trabalho também é pouco natural, nunca tá, nunca tá muito plana. Como aquele coisa de inspiração e criatividade, é como coisa que tá do, é que, mesmo, por exemplo, poderia organizar uma agenda hoje, mas querer criar uma coisa, mas se nunca está naquele estado de trabalho, é como coisa sistemática, é como coisa vai te fazer assim, assim, não. Para mim, Yeah. N ten ki sta dretu. Ami kuantu más dretu N sta, N ta faze, N ta faze un monti sapatu, N ta faze sapatu ki oji própi N sa ta falaba ku un algen ki N sa ta fla-l ma mi ti inda N ka xinti ma N faze 2% di kriatividadi ki N ten déntu mi. Ma di verdadi, a sériu própi, pamodi pamodi ka ta da-u spasu, pamodi oi, óra ki, prinsipalmenti na kel inísiu li, talvês óki ten un ekipa di trabadju ta ben da-u más, ka simé? Ma gósi bu ta fika ta faze un monti kuza. Nton, i ma sin koleson, i en prinsipiu N kre lansa un koleson pa veron, ki N sa ta pensa txeu na trabadja omi pa primeru bes, txeu ben primeru mão. I nton, é kela, kela ki é dizafiu di gósi li. N ka ta promete data di lansamentu, N ka sai kuandu ki N ta lansa tanbe, N ka Ya, ma i ta kontise. Pamodi é un kuza ki N dura ta pensa na el mésmu, ómi tanbê sta ta pidi-m txeu i es anu li ben tendénsia di sandália txeu pa ómi. Nton, N sta ta pensa-l. Ya. I vantajen di Kabu Verdi é ki é sénpri veron, nton koleson di veron bu pode lansa na kualker altura. Minis di minis di fora ta fla, Nina, manda-m el faxi, pamodi sinon dipôs N ka ta pode uza-l. Kel-li ki es ta fika ta xantajia-m. Es vem Cabo Verde, es tem uns ali na Cabo Verde. Não, tem meninos que tá fazendo encomenda, vou pensar, meninos tá fazendo encomenda na hora que só quase chega, tá falando próprio, apesar de tudo pronto. Vem passa ferro com ele. É um orgulho. É muito bom. Esse prédio. Então, não tem mais uma pergunta. Nu ta. Minis, si nhos tene algun pergunta agora é ora pamodi live dja sta kuazi, nu ten ki termina. É kantu tempu, Simone? É kantu tempu di live? Hã? É kantu tempu? É ki nu ka ta kre, nu ka ta kre pasa di uma ora, ma sempri nu ta pasa di uma ora. Pamodi é si, é si. É, pessoas talento é txeu kuza pa fla é txeu. Nton, o um, pergunta, es pergunta li ta ben di Lismund, Sandro. Kal foi desafio ki custou más supera? Kal foi desafio ki más custou pa bu supera? Tenho trabalho. Acho que lida com burocracia. Yeah, aquela que foi. Por isso que, yeah, aquela é uma parte. Tem dia que te desanimou, tem dia que próprio te trouxe energia. A mim, a mim nunca gostava, nunca gostava nem. A mim parecia uma ninguém que esteve contra comigo na banco, na na pode pagar luz ou água. Mas É que é uma coisa que tá, a minha espírito já está de arte, mas aquilo é que foi mim. Mi também, menina, a sério. Dizer que mais nunca gosta é aquela parte burocrático lá. Yeah. E, e também gosto de como é uma coisa que você manda fazer parte que vou realizar, sabe? Então é tá, Yeah. aquilo que é mais complicado. Yeah. Aquilo que é o Exato. maior desafio, sabe? Então concorda. Eu tenho alguns comentários ali de Kátia. Oi, Kátia! Kátia comenta ali, pergunta, mas que desafio Ah, si ka é desafio mante qualidade de produtos. Mante qualidade de produtos é um desafio. Acho que aquela que é a pergunta. Nhos tenta fazer pergunta na caixa de perguntas, por favor, para facilita. Desafio de qualidade. E, e podia ser, e podia ser um desafio, mas como se não tá falando, tem aquela benção de, aquela benção de minha pai, já tinha oficina, então, já tinha um monte de anos que estuda o tal produto, sabe? Então, a nós, a minha sola que não usa para o trabalho, sola que não acha, minha pai tá usa. Então, e mim cria com comentários de cliente tá falando, a nossa parte, que tá acaba. A mim tem Ten algen ki ta bai na ofisina inda na 2023 ki tene produtu di nha pai di 17 anu. Ami N ten sandália di nha pai di 15 anu. Nton, segredu é ka Nice. tro é ka troka o fornesedor, você entende? Nton, kel-li é ka un dizafiu pa mi. Ki N ta toma kuidadu ku el é kuzas ki N pode ben introduzi gósi ami. Ya, kel-la N ta toma kuidadu ku el. Má kel-la é un kuza tanbê ki N ta faze sénpri. Ô N ta uza, ô kenha ki ta uza é nha klienti fiel ki ta fla-m lógu si kel kuza li dretu ô si é ka dretu. Uhum. Ok, Então, muito bom, muito interessante, espetáculo. Então, dja nhos sabe, nhos ta bai na Filha Socorrinho, na Nila, e nhos ta ten produtos de qualidade, bonito, feito, cheio de amor. Bom E dia. lá, sim, nhos tene perguntas, é agora ou nunca, Xambá ta fla, dja un oi más un pergunta dja entra, e nu ta faze as perguntas e nu ta da un adeus. Ki pergunta ta ben di kel pessoa ki sta na live desdi kumesu. Muito obrigada pa bu presensa, já falei esse gosto, que é F Vicente 24. Mó ki bu ta liga produto ku ta usa ka sta na merkadu. Mó ki bu ta lida ora ki produtos ki ku ta usa ka sta na merkadu. N ta desliga telefone. N ta poi pé na txon ta djobe tudu loja. N ta midita, N ta toma di suma un paseiu. N ta fla, ya ki oji é dia di splora loja. Bu ta splora. Algen ta, bu ta prende, bu ta prende ma kel-la izisti, ma é real. Dja N pasa mal antis. Dja N pasa mal ku nha mai própi ta fla-m ma mi ma N ta kontenti ku material. Mó nha pai, ma mi oki nha material, dipôs oki N ta karega nha sóla, uma sabi. Então, um homem ta faze-m mal, sim, N fla, eu, e dipôs, N fika, e aquele kuza, bu ta ta ganha experiência como kel kuza ki sta, sta, ki algen ta ta pô, empreendedor. Nton, bu ta prende lida ku bus dizafiu. N ta bai atras, N ta peskiza, N ta pergunta otu sapateru, N ta djobe otu opson. Ami é bon na, na faze klienti troka, pamodi nos kauverdianu óki nu mostradu kel-li, nu ta, nu ta sega na kel-la. Imajina, e Mi gosi N sen muda mudelus di omi di ofisina di nha pai. Es ten 30 anu ti oji bu ta bai na Sukupira bu ta atxa ta atxa ki rapaz ta uza kes mesmu sandalia, kel mesmu mudelu, kel ki nha pai dizenha kel referensia di sandalia di rapaz di asi, di taxi, bu sa ta nton bu ta bus nton ora ki bu ben ku novu tanbe pode djuda-u, pode djuda-u ora ki ten falta. Bu ta tenta ben ku novu, algen ta odja-l, ta sprimenta, se ten kualidadi tanbe, dja sprimenta kel novu, ma ku kualidadi, nton algen bu pode troka-l kel ideia. Yeah. Então chegamos ao fim. Yeah. E F124 também só ta fla, ma pior é que bu ka sa nem ta conta mentira, mo ka ta responde ninguém. Es ta fala de telefone, né? Hora ki bu sta ta rantadu ta djobe kes produtu. Sim. E depois, a hora que tudo coisa resolve, então eu falei, quando eu falei, lá, nunca tinha sola, e sabe, experiente, depois já passa, esse. Mas primeiro tem que ter dúvida, você é para caceta, tá busca prática. Exato, esse. Então, nu tene un pergunta di Badiade, Badia Ade, acho que é Badia Ade, ok, ki sa ta pergunta, modi ki bu ta xinti komu un mudjer Rasta Queen na meiu di, kuza ka sa ta parse li, na meiu di kapital? Modi ki bu ta xinti komu un mudjer Rasta Queen na meiu di kapital? Ah, rasta queen, rasta di rasta di kabe di kuzê. Primeru ten ki ta sipara. Ten ki ta sipara pamodi é kel ladu ki N ta bai. Pamodi kel kuza li ta da-m txeu responsabilidadi, kel kabelu li. N gosta sipara, ma mi é ka rastafarai. Ami N ta N ten dreadlocks, ma N ten un sertu postura di vida ki mi memu, Nila, pamodi es gosta konekta-m txeu ku kel ki é di Bani pode ta kridita na el ô ta sigi. N ka gosta pamodi N ka gosta karega kuzas ki N sai ma é ka si ki N sa ta faze, bu sa ta odja? I mi N ta rispeta, N ta rispeta ses lifestyle, bu sa ta odja? Nton, ami, partikularmenti, nha kabelu, nha dread, é un kuza ki N ta afirmaba, kel kuza li ta mostra un afirmason é, é izisti, é un kuza ki N ta fla desdi liseu, so N faze, pô, mi N ten 31 anu, mi é pikinoti, ma mi ten 31 anu. Nton, N ta flaba sénpri, óki N faze 30 anu, N ta, N ta faze dread. Ami N ten, N tinha afro grandi, N ta kansaba na penteaba. Minis ki konxe-m ta lenbra di mi. N ta kansaba. Nton, sénpri N ta fika ta fla, N ta oiaba, N ta oiaba un tal minina ki ta kanta, ki N ta identifika txeu ku el. Nton, sénpri N ta oia-l, N ta fla si, ami óra ki N ten 30 anu, N ta faze dread. I kalha ki Deus ben da un kunpanheru ki ki é Rastafari, sa ta intende? Nton, nu fika nu fika na kel junson i mi N ta kridita ma naturalmenti ma N sa ta leba un vida ki N ta fla si, ok, N sa ta vive di akordu ku nhas prinsípiu ki N ta kridita ma é dretu, ma é saudável pa mi. Yeah. N ta spera ma N konsigi responde-u. Mas nha cabelo particularmente também é uma coisa que tá dando, é, se não foi uma coisa que eu falei, tá fazendo. Então, ainda gente uma sabe, ainda gente bonita, bonita de uma forma diferente. Que ele é uma coisa que meu cabelo está trazendo, então, ainda gente bonita de uma forma diferente. E depois do hoje ele me combina perfeito com o meu trabalho. Ainda gente um artista com dread, então, yeah. Nice. Nice, que ele é bom, que ele é muito bom de ouvir. Ok, obrigada pela pergunta e obrigada pela resposta. Obrigada, obrigada a todo alguém que pergunta. Estou aberto. Hora que nós queremos bem, nós pode ir bem oficina. Ali é uma casa, é, é com empresa ainda, é uma casa família, não está bem, não está conversa, não está aberto para nós visita. Ok, kel mesma pessoa ki faze kel pergunta di antis e faze más un kumentáriu li na kaxa di pergunta i e fla, Nau, diskulpa-m sista, pergunta é modi ki bu ta lida ku difikuldadi. N ta imajina ma ka ma é ka fásil. É un kuza ki N ta ki N poi na nha ki N ta oia na Kau Verdi E N ka sabe pamodi mi nunka N ka N ka viaja ainda. Ma un kuza ki N ta odja ma e rasta ô algen ki ta uza dread li e ten un vizon sobri nos komu un kuza porku ô suju. Nton mi kuza kuza ki N ta karega ku mi senpri undi ki N ta bai é senpri sta u másimu ki N pode, ki é natural di mi, má é kel mésmu kuza. Sima N ta trataba nha kabelu antis ki N ta trata dread, i ku kel mésmu kuidadu ô más, pamodi el é un prosésu más konplikadu. Má sénpri aparenta un algen linpu Sabi, ki ta txera ben, saudável, bu sa ta intende? Pamodi mi N sai ma kel-la ki é primeru blokeiu ku es. I mi N ka kre pa ningen odja-m komu un algen suju. N ka sta faze-s pa el primeramenti. Primeru é pa mi, komu N konxe ijeni, bu sa ta intende? Ma dja N sai ma kel-la é un di kes primeru barera ki ta blokia-nu, bu sa ta odja? Nton, i N ta fla-u, ami nunka N ka sufri ninhun tipu di, mo ki ta fladu, di rasismu ô prekonseitu pamodi nha kabelu. I, i dipôs tanbê ten txeu a ver ku mo ki bo bu sta, bu sa ta obi? Kel-li, kel-li é tudu mo ki bo bu sta. Ami, ami é difísil, difísil N dexa algen ben, ben tenta mostra-m algun, algun kuza, bu sa ta intende? Kel kel-la ta pô-nu bai más pa la. Má kel primeru, úniku kuza ki N ta fla-u é kel-li, Ómi, kel-la ki N ta xinti, pamodi kel olhar dja N kustuma odja-l pa riba di otus algen, N sa ta odja, dja N odjaba el antis. Nton, nha kuidadu prinsipalmenti kómu algen ki ta uza dread, es sta sénpri Fresku, pa sema kel é un kuza ki kauverdianu ta konekta, ma rasta ten porkaria o ma rasta me ka linpu o ma rasta ten piodju, kes kuza la bu sa ta intende? Nton, i mi tudu algen undi ki N bai, N ka sabe ma Simone di konxe-m, undi ki N bai algen kre ta fika ta ilojia nha kabelu dimas, bu sa ta intende? I mi N ka ten nun kuza di algen txiga pertu mi, bu sa ta oia, kel-la ta da-u, bu ta fika livri propi. Nton, é kel-la. N ta spera ma N konsigi responde des bes, dipôs ki eu sklaresan. So é, e, por exemplo, mi, N ka, N ka ta ben live, e nton é konplikason ki ten na responde kuzas, bu sa ta ben? Pa algen alvês ta kre fla un kuza, nu ta intende otu, pur isu ki N ta ivita sénpri. Yeah. Acho que na nossa sociedade é txeu aquele mentalidade colonialista europeu, pamodi locks é un kuza ki ben más di raiz afrikanu, né? Nton, Cabo Verde si, é ki inda nu ten txeu di kel um, kel vestígios di colonialismo na pensamentu, mas yeah. E kel ki N ta fla, ki N ta odja sénpri bu kabelu é sénpri mutu bunitu, ben kuidadu i i di dar inveja kuantu ka ten nada ki fla. O ben, o bon é sta, é sta bom ali, ó ki N fla é limpu, é bu sta puru, nton bo ka ten ki ta, pamodi imakuladu sta limpu é saudável, é bon. Nton é ka pamodi pa algen, é só komu go Deus sima sta konekta-l ku nos, bu ta ten un más kuidadu, un más priviléjiu di mostra kel opostu, kel ao kontráriu, só é? Yeah. Yeah. Exato. Kabelu. E bu ten un kabelu dignu di bu ser dodu na el, pamodi é super bunitu. É. Tantu di kel poku ki N odja, pamodi ta sta sempri kubertu. Mas... Yeah. Ok. E chamou esse tem mais pergunta? Acho que não tem. Ah, acho, é um cão pergunta, é um comentário de Duduca, Duca, mas outro vez que fala, continua sempre a fazer o que gostas. Força, beijos. Eu aqui vou ver quem vai para Cabo Verde para trazer-me. Joia. Combinado. Vanda Malai. Obrigada. Já está feito. Um prazer. Então, manda mensagem. Tá joia que tá manda mensagem na, na, na privado e no também. E Nila, muito obrigada por aceitar esse convite. Yes. Muito obrigada por também por ter tornado nosso casamento mais especial com o mão, com mão de obra. Uh, esse mês de julho não criei entrevista com as pessoas que uh, que tive um que dão um mão no nosso casamento, como esse mês não está fazendo um ano de casamento, Sandro. Eu Sabe? Tu acredita? Faz um ano, de 9 dias está fazer um ano, menina. Então, agradecer o talento, para o e foco, para maneira espetacular, para a criatividade. E quem aqui que te sigue, filha de Socorrinho, por favor, nos siga, nos, se nós podem, nos partilha aquilo que está fazendo e nos cumpra esses sapatos. E nós siga também de Artist Way, para mori no salia, para que lá para abre conversas e para ter talento de caramba. Hã? Para não bate conecta, para não com os talentos de companheiro. Exato, exato. E cria uma comunidade mais forte. E esse que nos live também ali. Antes de terminar, tem alguma coisa que você gostava de acrescentar? Alguma coisa que você gostava de falar para o público que está ali? Coisa que ainda queria falar sempre, se tem uma oportunidade, é sobre resposta à mensagem, quem é cliente que está ali, é, é aquela, é, um pouco dura, mas hora que me responde sempre, ainda tentarei ao máximo, se conseguir nos encomenda, para fazer melhor. Para fica fácil para mim aquela parte lá está assim, se ponto. Aí fez. Então, mas foi um prazer estar ali, obrigada a todo alguém que está ali, principalmente Simone, obrigada pelo convite. Uh, é a primeira vez, é uma sabe ser com nós, obrigada. E é isso, nós está ali, está espera para fazer nossas análises, hora que nós meses, e para, para, para serviços, para aquilo que nós meses, porque assim, é assim, Exato. Quem tem, já aproveita a parte de empreendedorismo, para mim, meu projeto também é sobre criar uma equipa de mulher. Então, só te prepara todo dia da minha vida para que tudo está mais organizado, para poder ter a chance de bem dar formações, para não poder criar equipa, para poder dar outro, para gente, mas ter outra mulher, um moral, ou pelo menos pessoas, mas se será certo comigo, mas pode dar depois, quem não te pedir Deus para continuar, tá dando. Yeah, é aquela apresentação e aquela outra parte de meu projeto de envolver outras mulheres. Yeah, é aquela. Muito bom, muito bom, obrigada. Muito obrigada. E obrigada a todo alguém que fica ali até final. E quem é que chega agora ali, esse live também fica gravado na página de Artist Way. Eu sigo página e não continua. Não tá tendo live, não terá o máximo para ter live toda quinta-feira, 7 horas. O já não tenho marcado para a próxima semana também ser com um artista muito especial. Então, não fica ligado. Obrigada, Nila. Um beijo. Obrigada, boa, Simone. Deus continua. Trabalho bonito, jogo, chama fazer também. Love Da Sandro, boa noite. Não fica direito. Meninas, obrigada. Beijos. Beijos. Tchau.